Killeqanngitsumik qaleralinniarfiusinnaasut Naalakkersuisut akornanni aaqqiaginnissutaanerat KNAPK-mit isornartorsiorneqarpoq. Maannakkut erseqqarissumik ilisimalerparput naalakkersuisooqatigiit akunnerminni aalisarnermut politikkeqarneq aaqqiaginnissutaasorujussuusoq. Taanna erserpoq. Qanorooq 2018-imi siulleq aallartippoq, ukiortaami pilluaritsi, isiginnaarluarisilu. Ukiortaami oqalugiaatit aallarniutigissavagut. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa Siumut isiginngippallaartoq illuatungiliuttut Demokraatit naliliipput. Inatsisartunili illuatungiliuttuusimasut partiit Atassutip oqalugiaat suleqatiginnikkusussisermik imaqarmat iluarisimaarpaa. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa uku tassa erfalasut atorlugit naliliiffigitissavarput. Erfalasut tallimat pitsaanerpaalluni ataaserlu appasinnerpaalluni. Marlunnik erfalasulissavara oqalugiaataa. Inatsisartuni illuatungiliuttuusimasunit maannali ilaasortaatitaqanngitsunit tassa Atassummi siulittaasumit oqalugiaat tamakkiisumik tusaasimanngikkaluarlugu ima nalilerpaa. Isumaqarpunga akornanniittariaqarluta tassa pingasunik erfalasulerusuppara. Ukiumi qaangiuttumi aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut soorlu inuiaqatigiit naligiinnerulernissaannik siunertaqartut aamma ilinniartitaanerup tungaatigut aaqqissuussat oqalugiaammi ilaatigut taakkartorneqarput. Tamannali Demokraatit Siumut isiginnginnerusutut nalilerpaat. Immaqa kingumut isigineruallaarujussuarput una oqalugiaat. Siunissaq isigalugu qanoq takorluuinersoq naalakkersuisuninngaanniit oqariartuuteqartoqanngilaq. Aaqqissuusseqqinnerit ilaatigut eqqartorneqarput kisianni itisilerneqanngillat qanoq ukua ukua anguniarneqassasut. Naalakkersuisuni sulissutigiuarparput aatsitassianik. Aatsitassarsiorneq nunatta karsianut tapertaalissasoq oqalugiaammi aamma taaneqarpoq. Tamannali Demokraatiniit naammaginartinneqanngilaq. Aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu oqalugiaat kingumut qiviaraanni aap ingerlasoqarpoq kisianni aningaasanik isertitsisoqanngilaq. Tamatigullu allaqqasarluni kiisami iluatsilerpoq. Iluatsittoqassananilu. Oqalugiaat suleqatiginnikkusussuseqarnermik oqariartuuteqarmat Atassutip siulittaasuata pingasunik erfalasuliinerminut tunngavilersuutigaa. Suleqatigiinnerunissamut paaseqatigiinnerunissamillu oqariartuuteqarneq Atassumminngaanniit oqariartuutigiuartariaqarpoq partiilersuunngikkaluarluni Inatsisartuni kommunimilu sulinermi pingaaruteqarpoq paaseqatigilluartarnissaq partiit pingaarnerpaajutinnagu kisianni siunerfiit assigiinngitsut suleqatigiissutigineqarsinnaaleriaqartut. Anguniagassalli ersarinnerusut Inatsisartuni illuatungiliuttut ujartorpaat. Aap, nalunngilarput una ukioq susoqarsimanersoq, sunamiuna taava tulliani anguniagassaasoq, taanna piviusorsiorpalunnerussagaluarpugut siutinni. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataanik illuatungiliuttut kisimik uparuaanngillat, naalakkersuisooqataasut Inuit Ataqatigiit aamma uparuaapput. Siumup partiitut oqaaseqartartua qanoq naliliinersoq ilanngutassiap ingerlanerani takuneqarsinnaavoq. Asasakka innuttaaqitikka ukioq pisoqarfiorusoq naavoq. Pisarneq malillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ukiortaami oqalugiarpoq. Qaangiuttumi. Oqalugiarnera minutsinik 25-nik sivisussuseqartoq Inuit Ataqatigiit ima nalilerpaat. Pingasut sisamasut akornanni erfalasut atorsinnaavunga. Imalu Siumup nalilerpaa. Uunami tusarnaareerlugu aammalu imai takoreerlugit erfalasut tallimani tallimat. Ataatsimoorluta tapersersoqatigiilluta. Naalakkersuisup siulittaasuata qanilaartumik oqariartortoq Inuit Ataqatigiinniit naliliipput. Inuiaqatigiit ataqatigiittariaqarnissinni oqariartornera kissalaartumik tigusariaqarparput tamatta. Inuiaqatigiittut ataatsimoorneruniartariaqarnerput tamatta pisariaqartipparput. Unali. Naalakkersuisooqatigiilertakkagut politikkikkut suleqatigilluarfigalugit ulapiffigisimavugut. Isumaqatigiinnagu uparuarpaat. Eqqarsaatigigaanni Naalakkersuisut siulii suleqatigiinnerliorsimanertik pillugit avissaarsimapput. Naalakkersuisut ataasiakkaat arlalitsigut taarsereqarneqangaatsiarsimapput, pingaartumik aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmi naalakkersuisut arlalissuit issiasimapput, paasiuminaattumik taarsersorneqartarsimapput. Naalakkersuisooqataasut Inuit Ataqatigiit oqalugiaammik uparuaasut Siumut uparuagassaqanngilaq. Isumaqarpunga ajunngilluinnartumik oqaaseqartoq. Inuusuttunut oqarumavunga. Naalakkersuisup siulittaasuata oqalugiaataa tamaat ataatsimut isigalugu kusagaa. Ilaatigut inuusuttut eqqaaneqarnerat pingaartillugu. Uani oqalugiaat tusaasara imaappoq nammineq inuusuttortagut massakkut takkukkiartuaartut tapersersornerutigut ilaatigullu aamma mikisuaqqamik eqqarsarunnaarluta nunatta ineriartortinnissaanut anginerusumik eqqarsarluta ingerlanissarput taanna taakkartormagu annertuumik. Siulittaasumilu oqalugiaataani ataasinnguamilluunniit ippigisaqanngilaq. Una ippigisaqanngilanga immaqa ippinnartussarsiorfigigaanni immaqa ippiginiagaqartoqarsinnaavoq. Naalakkersuisunut ilaasortaq Partii Naleqqamullu siulittaasoq Hans Enoksen oqaaseqartinniaraluaratsigu oqalugiaatissani saqqummereerpat aatsaat oqaaseqarumavoq. Ukiortaami oqalugiaatiniiginnarallassaagut nunat, ikaniippoq. Ukiortaami oqalugiaatiniiginnarallassaagut nunatsinni ukiortaaq aallarnerfigalugu kommunit tallimanngorput, borgmesterillu tallimaalersut innuttaminnut ukiortaami aamma oqalugiarput. Kommunini suliniutit ukiumi nutaami suliassat 2017-imilu angusat borgmesterinit eqqartorneqarput. Ukioq 2017 pisimasoqarfioqisoq maanna naavoq. Maanna ukioq nutaaq 2018 aallarnerparput. Ukiortaamilu tamanik ajunnginnerpaamik kissaallusi pilluaqquassi. Ukiortaami pilluaritsi. Tamanut qujallunga, tamannguassi ukiortaami pilluangaaritsi. Kommune Qeqertalimmi Avannaatalu Kommuniani borgmesterinngortut kommuninilu allani borgmesterit ukiortaami oqalugiaataat tamakkiisut KNR nittartagaani knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Pisassiissutitaqanngitsumik qaleralinniarfiit pillugit Naalakkersuisut assigiinngitsumik decembarimi oqariartuuteqaqattaarnerat ernumanermik pilersitsisoq KNAPK naliliivoq. Qeqertarsuup Tunua. Killeqarfiit. Tassa pisassiissutitaqanngitsunik qaleralinniarfiit uani pineqarput. Killeqanngitsumik qaleralinniarfiit 2014-imi atuutilermatali tamanna KNAPK-mit akerlerineqarpoq. Taamaasilluni KNAPK-p siulittaasuata decembarip 20-ani Qanorooq isiginnaaramiuk nuannaajallappoq. Massakkut immaqa nutaarsiassatut maani qaleralittassiissutit isumaqatiginninniussutigineqarnerini Naalakkersuisunut piumasarisimasarput tassaavoq pisassiissutit tassunga suli killitsisneqassappata taava killeqanngitsumik aalisartitsiveqarneq matusariaqarpoq. IA-p siulittaasuata ila taamatut oqariartuuteqarnera kattuffiup anguniagaanut naapertuuttumik oqariartuuteqarnera soorunami aamma uaguulluni nuannaajallannarpoq. Nuannaarnerli tamaanga kipitinneqarpoq. Tassami Sara Olsvig taama oqareersorlu ullut arfineq-pingasut qaangiummata aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep oqaatigaa pisassiissutitaqanngitsumik qaleralinniarfiit suli ingerlaannassasut. Sara Olsviglu taama oqaaseqarnera akisussaaqataanermik pisussaaffimmillu qimarratiginninnertut Karl-Kristian Krusep nalilerlugu. Naalakkersuisut aalajangersaariarluni partiit siuttuat aalajangernernut isumaqataannginnermut avammut oqariartorneq taanna isumaqarpunga akisussaaqataanermik pisussaaffimmik qimarratiginninnerusoq. KNAPK naliliivoq naalakkersuisooqatigiit iluminni aalisarneq pillugu taama assigiinngissigisunik oqaaseqarnerat ersersitsisoq naalakkersuisooqatigiit iluminni aaqqiagiinngissuteqarnerat. Imatut nalilerusunnarnerpaajuvoq, maannakkut erseqqarissumik ilisimalerparput naalakkersuisut politikkeqatigiit akunnerminni aalisarnermut politikkeqarneq aaqqinngissutaasorujussuusoq. Taanna erserpoq. KNAPK isumaqarpoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nassuiaateqartariaqartoq. Naalakkersuisooqatigiit ukua marluk assigiinngitsunik isummersornerat. Taavalu aamma Inatsisartut ataatsimiinnerani Naalakkersuisut siulittaasuata ammaanermini oqaaserisimasai massakkut saqqummertut imminnut aporaapput. Taannalu ernumanermik pilersitsivoq aamma inuutissarsiutit nunatsinni pingaarnersaat qanoruna aaqqissuukkaluttualeripput. Siissakka taaneqarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqaaseqartinniaraluaratsigu aalisarnermut naalakkersuisumut Karl-Kristian Krusemut innersuussivoq. Angut 58-inik ukiulik ataasinngormat ujaarineqartoq oqartussanit akiliisitaatarsinnaavoq. Angut Ilulissaniit Qeqertarsualiarluni ingerlasoq sumiiffeerunneqaraluartorli angallatit timmisartullu atorlugit ujaarineqaleraluarpoq, nammineerlunili Qeqertarsuarmut apuuppoq. Ujaarineqartoq silarluleruttortoq Ilulissaniit Qeqertarsualiarsimavoq, umiatsiaaqqamik 15 hestelinnik motorilimmik angallateqarluni. Sumiissusersiuteqarsimanngilaq, raatiuaraqarani annanniutinillu nassataaqarani, taakkulu pissutigalugit ujaasinermut aningaasartuutinut taarsiisussanngortitaariaannaasoq politiit ilisimatitsipput. Kinamiut nunatsinnut aningaasaliineri annertuut politikkikkut ingerlatsinermut akulerunnermik nunatsinnillu sunniinermik annertuumik malitseqarsinnaapput. Taama naliliipput illersornissamut qullersaqarfimmi kilitsissiaqarnermik suliaqartut 2017-imut atatillugu mianerisassanik eqqumaffigisassanik nalilersuinerminnut nalunaarumminni. Issittumi niuernikkut, ilisimatusarnikkut pisuussutinillu pinngortitamiittunut atatillugu Kinamiit soqutiginninneq annertooq ukiut kingulliit ersersinneqarpoq. Tamakkuli niuernermik annerusumik tunngagaluartut illersornissamut kilitsissiaqarnikkullu aqutsisoqarfimmiit nalilerneqarpoq nunatsinni Kinamiut aningaasaliisarnerat immikkut eqqumaffigineqartariaqartoq. Taamaanneranut Kinamiut suliffeqarfiisa Kinamilu Naalakkersuisut akornanni qanittuararsuarmik attaveqatigiinneq pissutaavoq. Januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu Kommune Kujallermi sulisut sulinerup nalaani pujortaqqusaajunnaarput. Qaqortumi kommunimi sulisut akunnerit siulliit arfinilingajaat pujortanngiffiat qanoq sulisunut sunniuteqarnersoq paasiniarparput. Kommune Kujalleq ulloq qeqqata kingorna iserlugu illarpalaartusarsaavoq. Pujortarusunnarput. Kommune Kujallermi sulisut sulinerup nalaani ullumikkut pujortaqqusaajunnaarput. Ajorisassaanngilaq kisianni nerisareerluni pujortarusunnarpalippoq. Arfineq-pingasoqqaani suliarterama. Arne Møller sulisullu allat pujortaqqusaajunnaarnissaminnut piareersarsimapput. Soorlu ilaanni 4 timer pujortarniarpunga. Kaffisernera suliffinnut partiit tiitornerulerlunga. Pujortarunnaarniarneq aallartimmalli tassa taava oqarnikuuvunga unikkallarlunga. Tassa sulinermi nalaani pujortarneq ajorpunga taava angerlarama. Taamaallaat tassa ukiuteqanngilaq pujortariallattaaqattaarluta. Ullormut cigarettit pujortartagaat arlaliusimagaluarput. Ullormut sulinermi nalaani arfinileriarlunga pujortariartarpunga. Qassininngaanniit qassinut? Arfineq-pingasoqqaani iseraangama sisamanut anisarpunga. Taava arfinileriarlunga pujortartarpunga. Arfineq sisamanut, ulloq qeqqanut, pingasunut. Immaqa kinnaartillu arlaatigut peqataartarlunga. Suleqatitit maligivigit allatut ullumikkut? Ilaatigut soorlu oqartunik kiiseqqajaasukulu. Malinnartarput. Sulinermi nalaani ullormut arfinileriarluni pujortartarsimasup unitsitaanissartik ernummatigisarsimanerpaa. Naamik ernummatiginikuunngilara imannak taamaallaat aappaattut inersimasunga taamatut killilersuinera kusagivallaarnagu pillugu. Pujortagulerunik soraarnissartik erinigiinnartariaqassavaat. Sumilissuarnissaq qilanaarnartarama. Ajunngilaq. Atugassaavoq. Illimmi isumalunnarissavit pujortarunnaarneq taamatut? Soraarnissaa erininaannartarpoq. Tassa soraarumik angerlatungaani immaqa pujortamisaaqattaarluni. Angerlatungaani pujortamisaaqattaarluni. Takusinnaasatsitut Iranimi akerliussutsimik maanna takutitsisoqaleruttorpoq. Inuit qulingiluat ilaatigut politeeqarfimmut aallaasinik tillinnialeraluartut politiinit unnuaq toqutaasut DR.dk allappoq. Iranimi inuit tuusintilikkaat aqqusinerni ulluni tallimanngortuni politikkikkut allannguisoqarnera akerliuffigaat. Soorlu naalagaaffiup aningaasatigut sipaarniarnera, inuussutissat akiisa qaffannerat naalakkersuisullu imminnut iluaqusersorlutik sulisarnerarlugit akerliussutsimik takutitsinerannut tunngaviupput. USA-mi Californiami marihuana inatsisitigut ukiup nutaap aallartinnerani inerteqqutaajunnaarpoq. Inuillu 21-leereersimasut marihuanamik pisisinnaanngorlutillu pujortarsinnaanngorput. It's a pretty moving experience for folks that have been working on this for decades. Inunnut marihuanap inatsisitigut inerteqqutaajunnaarnissaanut ukiorparpassuarni anguniagaasimasunut killitsinnartorujussuuvoq. Californiami oqartussaasut marihuanap inerteqqutaajunnaarnerata kingorna ukiup ataatsip ingerlanerani 6 milliarder koruuninik naalagaaffiup aningaasivianut iluaqutaajumaartoq naatsorsuutigigaat DR.dk allappoq. Ukiup nutaap aallartinnera iluatsillugu inuit ilaat arlalinnik imminnut angusassittarput. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartitsisoq aamma Kujataata provstia ukiortaamiit anguniagaqartartunut ilaapput. Sunannguusimanertaa. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartitsisoq Erika Nielsen Borg ukiortaaq aallarnerfigalugu anguniagaqartuaannartarpoq. Tassa uanga anguniagaqarnissara pingaartikuloortarpara. Isumaqarama anguniagaqarluni ima pingaartuusoq. Taamaammat anguniagaqartarpunga. Arlaannik imminut inersilaarlunga anguniarusutannut siunniussaqartarpunga ukiut tamaasa. Kujataata provstia aamma ukiortaaq aallarnerfigalugu anguniagaqartarpoq. Suu, inuusunnerugallarama anguniagassarpassualiartarpunga. Erikap qaqqat qaqiniagassani sanigorsarnerlu anguniagaasa ilagisarpaat. Amerlanerit iluatsittarput. Aamma siunniuttarpakka, soorlu sanigorsarsimagimma aamma sanigorsarnissara pingaartittukuluusarpara. Ukioq ataasiaq 10 kilo katappara ima anguniarakku imaatissalluni sanigornissara. Paneeraq assigiinngitsunik anguniagaqartarpoq. Sanigornissaq imaluunniit arlaannik pappilissami anguniagaqarlunga ilinniarnikkut, tamakkuunerusarnikuupput. Erikap 2018-imi sunngiffimmini sammisartakkani tunulliunnerullugit suliffini ingerlalluarfigissallugu anguniagaqarpoq. Naaggaarsinnaanngissuseqarlunga imminut ulapitsippallaartarama, suliffiga pingaartinneralugu piffissami taanna atorluarnissaa anguniarniarpara allat naaggaarlugit. Paneeqap 2018-imi anaanaalluarnissani peqqinnerlu anguniarniarpai. Nammineq angerlarsimaffitsinni anaanatut inissisimaninni naatsorsuutissaallunga anaanatut ingerlarusuppunga. Nutaamik angisoorsuarmik anguniagassamik pilersaaruteqanngilanga. Neriuppunga peqqitsitaalluta inuuneq ingerlakkumaaripput. Ukiortaamiit arlaannik anguniagaqartarneq iluaqutaasartoq ukiortaamiit anguniagaqartuaannartup qularutiginngilaa. Pimooruttarpakka imminut aamma arlaannik pikkoriffeqarnerinissamut siunertaq taamatut, taamaammat anguniarserisarpakka uteriiserlunga. Ukiortaamiit angusassaminnik siunniussisut angusaqarluarnissaannik maanngaanniit kissaappagut. Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Nutaarsiassat allat aamma KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.